ndithetha noGoliath sharply ngale nto uthi hey ngase ndisibone sensibhala. Amen. Akadesemela undicela into yoba ngigqibezele ngehistory yasebhala. Ndiphazamisekile ngoba kukho into uThixo ayenzayo endithanda ukuyitsho. Uyayazi into kuthiwa yi-translation. I-translation sometimes it is not inguqulelo qha. It is to take a physical thing from where it is uyibone ikwenye indawo. Bendikhalaza kusasa ndingaboni izipeks zam ndithandaza ndiqonde into yoba yeyi ndizawuchaneka ndimine namhlanje ndazofika apha. Aba bazalwane ngokudisahleli phaya to save my eyes ndivele ndivala amehlo am ndithule ndiyicwaka ukwenzela into yoba twasiva apha kwilight. Ndibone sekwigquba labantu around me ndiqonde yeyi kwenzeka andiyazi noba beleze nina wathandaza. Do you know a miracle yenzekile after bephumile ndibona uSiya undinika izipeki zakhe akambuzi uba uzithatha phi. Andikambuzi ngoba khange ndimxelele into yoba asikho kum andizazi apho zikhona. That's God. That's God. Useza kuthatha uThixo mamela useza kuthatha uThixo ubuzigqibela usebhala athi uThixo ngohlamba uhlambe xa uphuma ebhafini ugqiba unxiba uthi xa ubeke ityala unyawo lakho outside the room ubulapha ebhayi unyathele enyoko. Ndiva ndithetha uphume ebhomeni yakho ubheke eforeyisi xa unyathela phantsi unyathele enyoko. Many a times I find myself in the midst yabantu engabaziyo bethetha ndingazi into yoba bandiboni na lezi zimanga bazithethayo. Ubuye uzuphinda uqongaza bendiye nene kwaba bantu kodwa ndiyayazi into beyithethile. Amen. Hallelujah. These days be careful xa uphakathi kwe-prophets what you see xa zingena. Amen. NgokuThixo ii-prophets amagqwirha asemandleni. Aba bantu bakhwela imitshayeli abo bantu. Yabona ke uba unyana iproblem esinayo kwathetha le nto njengoba uDesemela sinamantshontsho amakhulu. Amantshontsho ntoni? Amakhosi akhuliswe namantshontsho enkukhu because kuphikiwe into yokuba kukho amakhosi kodwa ziinkukhu zodwa. Ngoku iproblem yala mantshontsho amakhulu madala adlala qatha anyathela amantshontsho enkukhu afe. Ngoku sokuxoxwa ukukhuzulana kwamantshontsho kanti into eyenza le nto amantshontsho amakhosi mawadlale namantshontsho kuba wona mele adlale esibhakaphakeni phezulu hayi enkulu. Kukho amantshontsho engonyama. Amantshontsho akhule neegusha athi esakuba madala adlale neegusha
Igusha zona ziyatakataka xa zidlala. Wona amantshontsho ngonyama afuna udlala utrip igusha kwenzekele because atrainwa ukubamba izilwanyana azibulala phatha. Hey igusha zonzakala. Kuthiwe ngqe manje abantwana badlala kakubi. Hayi manje ibane order. It's not the lack of order. I-problem ukhulisa amantshontsho ngonyama namatata negusha. Khupha amantshontsho umatakane uzobona ingonyama ziba zingonyama, ubona igusha ziba zigusha. Sinaloo ngxaki ebandleni. Kufuneka ngoku sisombulule. Amen. Sisombulule because uva uhleli ebandleni uve lona umuntu ethetha. Hayi mandicela uxolo bazalwane ningacinga ndithini. Ndiyavakala. Uve lona umuntu ethetha uve usithi hayi mani mama mani hayi balomlomo. Ayilo xesha lokuba ngoku uthethe ngezilwimi zitolikwe. Ubumela into yoba uphakama usinike isiprofethi. Cha iproblem yakho wakhuliswa namantshontsho uzama uthi fit. Senditshilo ke. Uzama ukuthi namhlanje beBhayibhile I'm declaring and upgrading in your walk with God. A prophet will be a prophet. No. Let me think about that. A prophet will be a prophet. Uzogoduka ukwenye level. No more operate kwi level yamantshontsho enkukhu ulikhozi. No more. Ngoba uzobulala amatika negusha ngoba ingonyama into. Uzawuthi xa ufika umoya ogquma kuwe zingazi ngonyama wenzani. Igusha. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tibona umama lona ebethandaza ndijonge into yoba mani kusekhona ii-prophets esingekathi tap into their true identity. A woman onofika athandaze kuzizipeks zam from endlini nam ndingazazi uba ziza kanjani zibe phakathi endlini okuthandaza. Hallelujah. That is God. Kawuthole ulapha eqaleni kwakho. Uthi lion. Be a lion. Get out of sheep. Amen. Mamela. Le nto ithi mandiyenze inkulu kakhulu. Ilecture yesemina yonke. Ndizawuninika nje imiqheba. Ndiyavakala. Ndinika le nto ndiyithethayo ngoku ndidlalela yona. Uba sithetha ngeBhayi, it's a city. City yokuqala in the world yakhiwe nguKayini eyakhela unyanakhe uEnoch. The reason efuna ukhuseleko God created people to stay free kumhlaba wonke. But cities became indawo apha abantu baqokelelwa khona ukuze bakhuseleke. Okay. iBhayi ke it's a city that spreads from Gatyana
to Gamtus. Manphili. Le nto kuthiwa yidolophu ekuthiwa liBhayi. KwaMoya ayikho loo nto. It's a city that spread from Gatyana, Willowvale to Gamtus. Now, it's not a Gamtus, Gamtus. Crescent Gamtus. Ndizawubonisa ke uba kanjani ngoba umoya uqala kuGatyana uyokutsho eGamtus o-operator. So xa silapha eBhayi le idolophu, it's a gateway city to that conurbation. Ndiyavakala. iBhayi it's a gateway city. Bhala ke gateway, bhala uqala a city from Gatyana to Gamtus. Number one. Number two, uthi iBhayi it's a gateway city. Uzawenza ke i-research yakho ngezi point ndikuxhinika zona. Andizukwazi ukutyebisa zonke namhlanje. Sawungagoduki. Amen. iBhayibhile ithi imimoya yamaprofeti iyathobelana. Sevayo. Thina asiphakami kumka ingqondo. Sihlala sengqondweni sazi ukuba masithobe le nto kuthiwa our God is a God of order. Amen. Amen. Esithathu into kule area, the first people to arrive ngamaLawu. Mamela, xa ndisithi amaLawu andithi amaXhele, andithi amaKhaladi, ndithetha amaLawu ngokobuzwe. Ndiyavakala. amaLawu. Isizwe samaLawu nabathwa. Sinye sazo amaGiqwa. Wazi amaGiqwa? Ukhona umGiqwa ephezulu. Ontshinga. Into eyenzekayo uKhawuta, inkosi yamaXhosa, yafika kulaa mhlaba waseStataren, uMakana. Ikumkanikazi yamaLawu egama linguHoho ikhona. Yafuna ukwenza uxolo nayo yayithatha. As amaLawu athiwa incorporate into amaXhosa. Like amasukwini bonke lezo ziduko. Ziziduko zamaLawu ezo. Amen. Then phaa phezulu komaTranskei ngamaqengeba oJona babeyinzala ye-combination yabathwa nabantu abamnyama. Okay. I-problem ebekhona, amaXhosa could not stay kakuhle namaLawu. Ngoba amaLawu abenezi zinto zikhoyo. Okokuqala, amaLawu ayethanda umya. Ayethanda umya amaLawu. Eqhunywa. Okwesibini, amaLawu anuzuthi ayingamasela, kodwa ayingayihloniphi into yonye umuntu
ngoba ayengenayo le sense yokuba you own something. Inkomo sisilwanyana sikabani nobani. So I understand the concept yokuba inkomo yam inkomo kaMaqalafiki. Ndiyafakala. Uba iqheliwe yonela into yokuba uyinikwe mosinyama watya nawo yintoni ngositupha ngayo. Wathi sibe inkomo yakho kodwa uyityile nawo. Ndiyafakala. AmaXhosa ke ngoku awacaphukela kodwa i-covenant nawo yenziwe. Ngenxa yoko ayibreak covenant namalawo. That is why even today akukho xolo ncam phakathi kwamaXhosa nama ngoku sesikhululekile. Amalawo afuna uzenzela eyawo ipati ngoba awaziboni ekhululekile ngoba wafuna uba ngamaXhosa awafuna ungabi ngamaXhosa ngoba iproblem aphila kwi-curse of a broken covenant. Ndiyavakala. So ke kule area that is i-foundation ekufuneka sithandaze ngayo. Iyafuneka sibize intlanganisela yezizwe zamalawo kwaHluxolo. Manje iyafana ke lento namaMfengu. Ngoba namaMfengu amkelwa nguKhawunda phakathi kwethu. Kodwa ekuhambeni kwethuba amaXhosa awa-abuse amaMfengu. Ndiyavakala. Kube khona izithethe zasithi uyawuthenga ihashe isali uthathe eMfengweni. Ndiyavakala. Ufuna ngokuphinde lento yobuhlanga uzophinde uyithethe. Yabona kompini uyayithanda lento ngumfundi. Uyawuthenga ihashe isali uthathe eMfengweni. Okay. That was a derogative way of saying amaMfengu are less than to be treated seriously. As a result, amaMfengu asondeza kubelungu through a covenant esemqwasheni to save themselves kwi-extinction ibiza kwenziwa ngamaXhosa. Nangoku kulula especially ngoku sokubhetelana ngoku. Ela xesha lakudala apha ezifemini bafundi buzimantwana bangaphi phaa kule msebenzini. Hayi singamadoda sibane lesihlanu imfengu. Ndiyavakala. But broke again another covenant eyenzeka phakathi koKhawunda noHoho. Kuba ngowayetshata laa nkosikazi wayesithi mayibe luxolo phakathi kwethu. EmaMfengweni wayesithi mayibe luxolo. Ndiyavakala. So if the Bible, if the foundations are wrong, what can the righteous do? Sinoxanduva ke as intercessors zothi pray into those foundations. Then sehle uPhalo inkumkani yamaXhosa kugatyana ke ngoku. Yabona? Ndithethe ngoKhawunda ndecibile ngoba bengingakho nto ndifuna ukukhawuleza gqibe. UPhalo uzala uthatha abafazi ababini. I'm subject to correction. Intombi yamaMpolo nentombi yabaThembu zifike kwaPhalo ngexesha elinye ngosuku olunye. Zisawufika ngexesha elinye nosuku olunye kwenzeke iphutha lokuba zimithe zizale abantwana abalinganayo. Zombini zinkosazana
ngoku kufuneka kukhethiwe kuthiwe hayi le yabaThembu yona ikumkanikazi le yamaMpondo mhlambi indlu encinci and uba kukhethwe leni indlu izoba ngumlo ngoba uzawuthi uyikhethelani lena ungayikhethi ndiyavakala kwabonwa ke ngoku into yokuba no makuthathwe labantwana bahlulwe omnye ngugcaleka omnye ngurharhabe kuthiwe rharhabe xa belinxiba ubheke phambili ngoba wena wayelikroti ke urharhabe uhamba nelinye ikroti udlambe kuthiwa phayana ndigxothi ngonyama uba kukhona izizwe niyadilishana nazo ngoba siyanda ngoku sizokwazi ukukhula sibheke kwecala lalapha ngakuthi apha koMabhayi baphuma ngebemka urharhabe ke wazama ukhawunta uyiseka ngqika ndiyavakala now kule nto ke sibone kuqala amaXhosa esete ifoundation yolonwabo eze sawuthini andifuna uyibeka rafu lento kodwa eze nokuthanda abafazi ngoba kwakumele into bikumkani iqondile into yoba ingozi lengena kuyo mayithathe intombi ibeke igqibe iphinde iyotshata enye but ngenxa yokuthanda ulonwabo yathatha izigqibo ezingacingwanga. That is another foundation ebulele ilizwe lakowethu ukuthatha izigqibo nge-excitement. Ndiyavakala uthatha izigqibo nge-excitement hayi ukuhlala phansi ucingisise. Izigqibo ze-excitement zihambe phaa phambili zikuxake. Amen. Ngesithathu ke leyo into eyi-foundation eyonakalayo yethu. Now ekukhuleni konyana kaKhawunda mfethu usengumlawu ozala uNgqika. uNgqika uthe umlawu wabhubha uNgqika senaye phofu umlawu ubhubha kwakhe ubhujiswa kwa yile problem kuba ngathi wayetshata ikumkanikazi okanye inkosazana yamaqwathi wadelela kulobola kwaliwa okanye amaqwathi ayithatha intombi yakhe andisakhumbuli kakuhle khange ndize ndizipreparishele apha kodwa kulo mfazwe wabulawa. uNgqika esemncinci kwafuneka kuphethe umalume wakhe okanye utata omncinci wakhe uDlambe. Ndiyavakala wakhula kuNgqika emveni uba efike ebudodeni obupheleleyo wabuthatha ubukhosi wayinkosi. uDlambe ke yena ubukhosi bakhe buxuse kulwandle olu phaa Port Alfred kwehla uyothi phaya komaMnyameni. uNgqika unyuka phaya Alice Middle Drift njalo kwelo cala ephethe apha kodwa ke inguye inkumkani. Kwabakhona imistake ke lena sensitive yokuba belungu ufika kwabo bamnika uNgqika utywala. uNgqika developed uba yi-alcoholic. Umntu kwihistorian othetha ngaloo ndicace nguTiyo Soga kuphela.
uyayibeka. As a result, that book kaTiyo Soga ibhalwe ngesandla yayise-40 andikayiboni kwi-printing nangoku because yasuppressed zii-theologians. Right now, azikamvumi uTiyo Soga as the person. Ndiyavakala. Yabona ngoku mfundisi sisathetha thina ngoNongqawuse. Nithethe ngoMajeke. But you have not yet touched it if you forget uTiyo Soga. Yes. Okay. Ndidlule ke apho. Apha ekucineni kukaNgqika waqala ukwenza izigqibo zobunxila. One of those zigqibo kukuthi nxa ekwaDlambe kwayisencinci kanje kwamalume abone intokazi uThuthula kaDlambe ayifuna and asayifuna azixelele into yoba ndimi ikumkani ndizayifumana inkani wena Dlambe uyinja kum. Ndiyavakala. Yabona ke kwaXhosa, the moment ungahloniphi umzali awukhathaliseki into biwonga lakho lingakanani na, you get a curse. Yiyo le nto you correct xa usithi thina singabangoni wona ke kwacaca into yoba kuyaliwa. And unfortunately, he had a good army. Uyitsa ikumkani enkulu kwaGcaleka yayiva le nto yaqaphuka, yabopha umkhosi yoncedisa uDlambe. Kusithiwa uNgqika ngoku utsibile itye likaphungela. Litye likaphungela ke ulibona xa ubheka esitatareni. Kwathiwa makokubulawa Bhetele because ngoku wayesele senza nee-agreements nabelungu kwaliwa. Kulapho ke imbongi yakwaXhosa uXhala ithi xa ithetha ngoyintsa kulo mfazwe ithi nguMabhekatyini bathi uqumbile namhlanje ezontlizi sihlangene sihlawuza imibane yadla intsimbi egazini kwela kwaHoho ngumkhonto lo ungena enyameni endoda kwela kwaHoho. Athi kwadla iqhili lashiyela ihlungulu ladla lashiyela ingcuka yadla yashiyela uhodoshe wadla washiyela impethu kwela kwawena. Ithi xa igqiba takumeva mntanenkosi amadlamba ayavuma nathi siyavuma uNgqika ugeyusile. Bexolisa kuyintsa uba no mntanenkosi sukumenza kanje umntanenkosi xola noko ungathi umbulala. Abangoni bangenwa inhliziyo yokuthi umntakabawo lo noba ndizapha ndicaphukile mandimxolele. Kodwa there were conditions. As a result, kwinzala yakhe umntana wakhe owaba inkosi yamaXhosa yokugqibela inkosi Phaka uSandile uMgolombane yindoda eyazalwe nemilenze engalinganiyo. Ndiyavakala. Ukufa kwakhe wabulawa libhele impengu yasemapheleni ngapha phezu kwecubakala. Ingcwaba lakhe liphaa phezu kwentaba Bazitheni nangoku. Ibalula ngenye imini the day sasiyothandaza kulaa ndawo kusenzeka izimanga. Ndandibalisela ngenye imini elibala. Mamela ke. Kwenzeke ntoni apho? Utywala baba bangena. Le nto ye-adultery nokuthanda abafazi yangena yazinza. Ukulwa kwesizwe kwangena. Ndiyavakala. Then kuzofika abelungu apha
ufika kwabo belungu apha bafike ingabantu nguwe abelungu okanye abantu abagxothwayo eBritain yayingamasela izi-criminals phakathi kwabo ke zikhona ii-soldiers ne-psychics le nto sithi thina ngamagqirha ayekhona ehla apha eBhayi nenye inqanawa yabo iDromendal when uhlangana nesizukulwana salo nqanawa usiva sokubalisela imbali yalo nqanawa ngoyika but soze bafane bathethe ke abelungu bathetha xa usazi into yoba lo mntu baza kuxela le nto bamthembile bafike ke abelungu apha baqonda into yoba number 1 sebephelile amaXhosa butywala number 2 selephelile amaXhosa ukulwa bodwa ne-tribalism phakathi kwamaMfengu naMalawa number 3 selephelile amaXhosa ubukhosi babo sebuyahesha ngoku baqonda into yokuba eyona nto inileyo ngoku emaXhoseni zizithixo zabo ndiyavakala nisikebithuleke ngathi zizithixo okanye ngoothixo amadimoni abo baqonda belungisiza nawethu amadimoni sifika aba bantu banamadimoni abo indoda leyilawula izithixo namadimoni amaXhosa yayinguMagana lo wayespenda ixesha elele emanzini kwilitye lakugompo le imonti ngokuthiwa ngalo when ubheke emonti sizawulwa nobugompo bemonti sama nobugompo bemonti ngoba siyayazi into yoba ibuyiselwa nina loo nto mamela yayiva ngoba ithini le nto ndisithi awukwazi udilishana neBhayi ungalithathi yonke le nto ngoba uzayibhuda mamela ke abelungu through proper planning bangena through noNgqawusi besiya kubulala izithixo zamaXhosa ndiyavakala besiya kubulala amadimoni amaXhosa mamela in the spirit realm an altar that is service more than another becomes a ruling order. Okay. That is why altars are always arranged in hierarchy. Yabona ba umathikisi uboyazi nobudibana ke ngoku ne-altars like into eyenzekayo ngoku emhlabeni yile nto yokuba wena ndibona into yokuba hayi kukhona lo tata uShumayela kaMandi ndilapha eBhayi ndiqonda into yokuba mandithi kweli cela ube ngutata wam ndiyavakala bazalwane umntu uyazalwa apha evangeleni asinavangela matshikina ndilitshikini lodwa ndelicela uba mamsi wam ezalwa umntu wakho ndiyavakala. Now into enzayenza i-altar yakho ukuze ithethe ebomini bam every month mandikunika imali. That means I am servicing your in order for your altar to protect. Now if you go umfundisi nako uBishop unyanga uyafika
yena ubona mna uzafuneka yena service i-altar ukuze altar yam iqine ndiyoservisa without you knowing kukwi-altar zimbini phantsi kwakho ezikuxhasayo. That is how the altars work. Yintoni i-altar? I-altar is a place on earth where a spirit of an area is worshipped through the products of those people. Mame, ayikho into yokuba uzongena apha uthandaze my altar, my altar, my altar, my altar. You are wasting your time. If you don't serve the altar, the product yakho financially, the altar, you are not servicing it. Now, it's an altar. Asilwi kwi-territory nga-anointing nantoni silwa akukhathali into yokuba u-anointed kangakanani na. If people under you don't service your altar, you will never be strong. Now, abelungu babhaqe into no man. AmaXhosa kunzima udilisha now because they have a strong altar. Altar AmaXhosa ke ubhlanti. Every now and then bayaxhela. The one for the elokishini kudla kube kwimpondo pha elokishini. Sebhoko. Fike apha kule ndawo le ndlu kunempondo zenkomo. Iyaxelela le mpondo ukuba sisebenzisa le altar. And sathenga inkomo is like 15,000 rands. Phantsi kwayo kukho ibhoko. Laa bhoko ibeka price is about 5,000 rands. Ufike mhlawumbi iimpondo zintlanu kwesitini. Ubale ezaa mpondo uzisemalini uqonde iduru lepoli. Iyaxelela into yokuba siyisevise thina le pali nge-60,000 rands andikayibali utywala, andikayibali imali yepetroli yokuya apho, andikayibali ixesha labantu. Wena ufike wohlulwe nekukuzila one day ufike uthi ngegama likaYesu I break this altar, I'm wasting your time. Service your altar. Service your altar. It's your altar ezawufika idilize la altar. Lalela yayitsheya eyabulala uDagon. Yayingengomkhosi kaSirayeli owawisa uDagon. It was an altar to an altar. Do you know why St. John's yomelele kangaka? Every time uphuma inkonzo St. John's, it calls people to the altar. Kamamunku ifounder yayo ithi sithengise idiba samanje alitari ithi the altar. So uza noba ungxameka kanye awuphumi ungakhange umculo usidengise idiba sitsho kwethina amaXhosa uyosela amanzi ube kwisandla. You are bowing to the altar. As a result, that church inili zinzile ngoba kuserviswa abelungu bafika baya kulongqawusi basebenza into yoba makubulawe inkomo. Ndiyavakala anduyise kwabazalwane kaloku nike nathi phambi kuba ningena apha andixelele into yoba nina ninxiba ii-crockets. UNongqawuse wathetha neenkomo zaxela ngeli xesha kubulawa inkomo
ngo-1860 bekuvuke iTidi because aqalanga noNgqawusi siqale abelungu bazisa inkomo ezinetipi in fact inkomo zabantu zabhubha yintipi inkomo, but inkomo zethu ezike kwakuthiwa zifingo cows zaqina baqonda into kuyafenitsha le beza noNongqawusi kwaxhelwa inkomo zabulawa so that ilizwe lingabi nanto yakusevisa abantu. That was what caused the downfall yamaXhosa. Basuka abantu abamnyama ngendlala baziyela ebalungwini sithethi ngamalosi baziyela ebalungwini bayocela oku kokuba noba ngibhatalwe ngesonka konele ndilahla imikhonto ndilahla ntontoni ndilahla ubuzwe bam andina identity ndizahlala kule foma yakho ndibe ngumntwana wakho. They sold themselves as slaves. Baninzi abantu abanjalo apha kooma-Alexandra Ado, Kelgood and so on bakhulele ezifama ngabantu whose fathers were faithfully serving imbono kaNongqawusi and suffered bozithengisela elungwini. Kwenzeka ntoni ke ngoku? They still wanted to serve their gods, but ngoku abana mali yabo bazawuthatha inkomo yebhulu bayithenge. Now xa bethenga inkomo yebhulu imali yabo ibhulu line-altar yabo, so that means baservice i-altar bathathe le nkomo i-under bantu ngebhulu bakwenza ikwalambisa umayilala ekhaya nobusuku lunye. Siyavakala, they're wasting their time. Yinkomo ye-altar yomlungu le bayixhele bexhela kwi-altar yabo, they are actually destroying the power ye-altar yabo and enthroning i-altar yabelungu. Ufike ke ngoku i-altar yabelungu ilawula i-altar zabantu abamnyama. Ithi ke le nto tatimadikizi xa nisithi we are all Africa back to God, you better understand into yokuba before you set Africa free, you must set ukuze ugqibe apha kuni. Even the demons zase-Africa, they expect you to save them. Andivakali. Andivakali. Amadimoni ethu apha eAfrika ndithindana ke xokoko ngabomi. Amadimoni wona kuqala ngamakhoboka amadimoni. So asinendawo yobalekela. Uba uya kumadimoni ethu izinyanya nantontoni uya kuzo under ipower yamadimoni abe azikwazi ukunceda ngoba zithi soyika amadimoni abelungu. Because in the heavenly realms akudlalwa kukho i-order, and that order ihamba nge-altars. Therefore, as intercessors and prophets, we must talk to altars and destroy those altars. Akuzwa mnandi ke kuzodlala insimbi. Yabona from today utshintsha igiya. Utshintsha igiya. Utshintsha igiya. You will never be the same. Utshintsha igiya. Now uzawuyazi into yoba man, before ndiye ukubetha amadimoni odlamini, amadimoni amabhele, amadimoni ontontoni, ndifuneka ndiqale ndohlula amadimoni engawaziyo, amadimoni oferfuthi, amadimoni obasi. Lidibana nonye umntwana
kukhona umgqwirha lapha eBhayibheli elisandufika livule inkonzo ethile. Lo mntana uyafika nguJona lo mntana. Uyafika lo mntana kumzi, tata sidliwa inyoka, ubani undithumelela inyoka, le nyoka iyafika bla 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 bla, athethe yonke into. Athi saqhuba ndiyacela tata uba uye endlini nami, kukhona ixhandi phaya elabekwa kotata omncinci le nyoka yoJona, nayo iyandihlupha ikifike. Ngoku ndixakiwe, ndityiwa yile nyoka eligqwirha, ndityiwa yile nyoka yoJona. Masiye phayana sokhupha le nyoka. Xa ndifikayo, kumandi by prophet. Xa ndifikayo ndithi umntanam Jonga, uyayibona kwezi nyoka zityayo, lena yoJona inyoka yitshomakho. Suyisusa. Because wayisusa le nyoka yoJona, akubakho nedimoni eli likulwelayo. Inzulu lento. Ndike ngokuye masiqale mntanami silwe naleyo ligqwirha inyoka imke. Xa seyikile ke ngoku sibike sithi Jona ke uwenzile umsebenzi simbukele, hamba nawe. Umasike saqala sathi hamba. Uwawushekisa ikhewu. Uyakufela emanyaleni. Yeka uJona akulwele. Dilwele wamntana ngilwele. Yinyoka ndidima lo tata omkhulu wakho. At least lona linenimba ngam. Lento ndithethayo ungayithatha as if it's not biblical. Uyesu ireason yokuba athi amadimoni emagada sivumele sibheke sabhela ungasikhuphi le ngingqi. Uyesu wavumela. He knew uba unowakhupha ungonakala. Yenye imini leyo. Then abelungu xa befikayo apha bakha. First thing abayakhayo kwaba khona amadimoni emeselani zabe kuthiwa zimasoners. Benegroup ekuthiwa zimasons. Nxa besakha i-post office, i-municipality nezinto ezinkulu, kuqalwa kwakhiwe xa kwi-foundation kubuya i-masons zizokwenza umthandazo. To dedicate that building kumadimoni abelungu. Into ethethwayo khona kuthiwa niyigade le building, nisigade xa siphakathi kuyo, noba abantu bamnyama bangasoyisa by any ways. Xa bengena kule building nichithe noyichitha kunokuba nisebenze into yoba basebenzisa amandla ethu. That is why wherever umuntu omnyama ethatha over iproperty yomlungu, iproperty yomlungu yachitheka. Ngoba uthatha iproperty adibane namadimoni eproperty. Khathane noma ungathatha ifama yebhulu, it is dedicated kukothixo bamabhulu. Now is lento kuthiwa ke ngoku yi-zonal decay. Ngayibhala naleyo. Yenziwa zii-altars. Azikwazi ukuma nabantu bolawulo. Ingqondo yabo igqitywa yile building bangena kuyo. Ndiyavakala. Uba uyakhumbula, under all probabilities, ungathanzima no-7 babangengobantu politically babheke phi, kodwa uburhulumente babo babuqinile ngoba babeme kwii-buildings zabo. At least xa bengena phaa kwakungekho
madimoni abelungu abasokolisayo. Safika thina satshintsha izinto, so ngena kwi-buildings i-politicians zethu zithi zingena kube kusonakala. eKapa zathi intercessors esawufika zithandaze aqonda amadimoni into yoba ziyatsha ngoku ayitshisi iparlament, because amadimoni abelungu would not allow abantu abamnyama bangene balawule. Yabona ke if ufuna i-practicality, nantsi le ndoda ke yazi kakuhle ke. Hayi ke yabona ke le ndoda yazi kakuhle umdaniso wesantya. Angakuxelela kakuhle, ndiyavakala. Engakuxelela i-prophetic nekuxelela practical. Ndiya-understand it. Apha ke bhayi ndivala emveni kwayo yonke le nto. Uyayazi le history ndonike yonke izona. Kuye ibhayi lakhiwa ngamalose, that is ngabantu ekuthiwa ngamagoduka. Ndiyavakala. Abantu abesebenza belindele into yoba after 60 siyagoduka. So there was never something permanent ebhayi. Akho nto apha ebhayi umuntu omnyama ayakha with a permanent mind. Ngoba unale ngqondo ukuba at 60 ndiyagoduka. Ndiyavakala. That's number one. Spirit esilapha. Umuntu aka-owni property athi yam. Number two, abantu apha ebhayi, the business people, like the owners, they depended on witchcraft because they had to seriously call stronger demons to give the money, because without amadimoni they could not make money. Ithethe kakuhle kutata uMadikiza wathi problem yaloo nto ishiya isidla abantwana. Hamba kapha elokishini ebhayi, ndifuna ii-intercessors zabebhayi sijikeleze undixelele one shop yomntu omnyama elapha ebhayi esa-operata kakuhle. I can go mna ndikuxelele abantwana businessmen balapha ebhayi I had to do deliverance yabo bexabana ngeenyoka zoyise. That is why ezivekile kuxolele into yoba mazibe ngamabhodlo kunoba, because zazingamanga nge-business skill, zazime ngobuthi witchcraft. Do you understand it? Witchcraft. And then the other thing, eksekhona apha kule ndawo, yabona iNew Brighton, ndifuna ugqibezela ngayo. New Brighton was never built for black people. It was built for soldiers. Yayingabantu bokulwa. Kwathi xa kususwa abantu abamnyama emaxambini, abantu balapha ebhayi, ibhayinari, zayolahlwa eNew Brighton. The spirit esiphaya yayisi-spirit of war. My God. Even today, go and check where are the strongest gangsters in mind. Kukhona izitrato apha eNew Brighton namapolisa ubelwa imoto lena yakufundisa emapoliseni azakuze wapolisa uyile nekonika uyoxela le moto yami ubhatala i-gangsters zibuye nale kajoni lazo. So kufuneka uliwe nalo
more. Uxolo mfundisi wami. Ndicela nje abantu abanemibuzo. Uba le nto ndiyithethayo ayicacanga mhlawumbi into ndifuna uyibuza. Ingakumbi abantu baseBhayi bangcwele sizomkasiqinisekile uba sithandazela ntoni. Ne-information oqonda uba ingase utata abeyichaphazela soba i-aim yethu sixola nantoni silumka nemithwalo yenu eBhayi siyothandaza ngeBhayi sizirelaxa. In fact, abantu basuka ezilalini apha eBhayi baye bathathwa bagityiselwa kwindawo apha ekuthiwa kwaNdokwenza. And through there, i-family lifestyle yadestroyed. Ukrexezo lwenyuka. As a result, ukrexezo beBhayi yinto eqhelekileyo ayothusi. Ukophuka kwefemeli yinto eqhelekileyo akothusi. Those are the foundations of the city. Ndinombuzo tata obhekiselele apha kwecala laselalini. Ndifuna uqonda uba ilalini yona isetywe phezu kwantoni ngenxeni yokokubana njengoba sinebandla elikulaa ndawo kunzima, that is to break through to the community. Ingaba sispiriti simi esibambe laa ndawo apha kuselalini ebomvu kwecala kube khona emhlophe enkosi. Yonke laa ndawo is the same spirit of soldiers. Zabelungu ezaziphaya is the same spirit. They actually say asinazi nifuna ntoni. Asinazi nifuna ntoni apha. You will never stay basically because yayingakhange yakhiwe as a RDP house lelo le yayikhelwa abelungu. Apha eBhayi siyayazi thina awungekho mntu unepride njengomntu waseNew Bright. Ngoba izinto zaseNew Bright zazikhelwa abelungu. Ndiyavakala. So that is the spirit. Nesizathu batata enye kuthiwa ilala emhlophe enye kuthiwa ilala emnyama ebomvu sorry. I am not sure about significance yalithini. Yabo tata. Ngicela ukuza kule ndawo tata eligama lithi iBhayi livela kanjani kwezinto esozithithile. Okay. Singaka leBhayi yenza leBhayi Anambathwa ngabalasela. No, Africans. Okay. iBhayi originally kwakhe kwathiwa i-Algoa Bay. In Afrikaans Algoa Bay. So abantu besithi sisebenza eBhayi. That is in the bay. So abizwa ngesiXhosa the alternative to Bhayi. Ngoku kuthiwa iGqeberha. The word Ga is igama lesiqhakani elithi animal. Gebe, like kumaqengeba, njalo njalo. It's also a original power word elithetha a man of stature, igorha, or a wise man. So Gqeberha could mean an animal that is strong, and that animal is the water animal. Because Bicha, Kumcha, all Bicha means Icham. Kumcha is Ikude, Chalonja. Then Chamtus
it's the river of Ikhamfu. So you correct Kausiti, this is a marine territory. The marine spirits, marine animals are around. Yeah, what I tell them who to wear. Since ndisiva uthi xa uthetha tata besithi abelungu banabeza abenze i-foundation bafake othixo bayo now that ku-operate amadimoni abo. So kwakhiwa ke ngoku tata uthi xa uthetha ootata bethu basevisa ii-altars zamadimoni zabelungu indirectly besithi bona basevisa ezabo. So umbuzo wami tata ngoyinto yobana how to deal with i-foundational problem. Umzekelo kuthiwe kokwenu mhlawumbi bekusetyenziswa witchcraft and kwakho izinto amadimoni ayazichitha now ezibana ke uwedwa as umntana wasindiswa. How to deal with such things. Brother, in teaching, there is a process of problem identification and a problem solution. Those are two different phases. When I'm going to a problem solution, and he is. You understand it? It's valid the question, but we are meeting up every Friday. The intercessors, they know. I don't go into prayer without teaching about what fully Balba Ben Lunella, the Tandas and Dog. With the seminary abyss. We're wasting our time. To Paulos in the better, but I think in the box more. I know what I'm doing. So it is a pendulum in the process which was us. Yeah. A standard. Yeah. Oh. Intercessors ezihamba ngaphambili azothandaza
and begin to talk ukuphuma komkhosi wabathandazi or relevant apha eBhayibhile. Emveni koko uzawuma apha ecankwamba Mamuntloko khona. abazalwane abalapha abaziyo into yokuba God has called them to serious prayer for this place. Bese ngaphambili. Angasecela ngosese action. Omama baseBhayi uyayazi igift yakho. Umama uthi mina ngoku I'm prepared to die for my city. Azomela iBhayi. Ngokuba ngese deliverance of the city. Akudlalwa ngoku. If the information abantu bayithathe kancinci, that's what imbanga lifela khona. Bangcwele, without the knowledge, you cannot defeat the devil that you don't know. So siyacela bengale la nathi bicela ngala elandoda sawuyenza ngoku. At least asoze silapha ukuthuleka. Ama strongholds endawo. Ngeke nowagqiba ningakhanga na I was exposed. The major deliverance is to expose the spirits in the city. Now this is the deliverance bangcwele. Siyamcela mama o intercessor seBhayibhile. Bangcwele yazi umoya woyika wobugwana. Ngeke silumba nomagwana. Akuthethwa daka man. Kunamashanhliziyo ngoku. Nkosi mntana namkade. Jesus. Kela umama Takani bomama ayiko. Ngasethe benginye qhiya. Cela mama basengqeleni medical partners and one of the common partners bangcwele. It's always important Enkosi. kube khona somebody who is going to Mama nogwaba, nogwasa. lift up. Yes. Mama nogwasa. Lalela ke bazalwane. Angeze ngesibini bangcwele. Mama usosiza. Ukhwela baba. Isala mama nami isala. Khwela baba. Ngicela nje ulungise le ndawana. When they call these are intercessors, biblically it's not only omama. Namadoda ayabizela intercession. Kela bonke abantu abaku-intercession beze apha. Ngegama Bangcwele impartation lesiyenzayo. We are imparting the intercessory power and favor. Don't miss this opportunity. jongani ngapha. Without the intercessors, bangcwele alikho ibandla in the city. Oh, rakhethe phela shit. Phikisana izitulo lezi. Ungoyeki. Nawe intombazana ngam. Ife kodesele. Seqalisa somali isebenza impilo yabantu. Asha spirit. Asha spirit. Asha spirit. Uthatha indawo yakhe ngokumoya. I'm going to play ngokuthandazayo 4 sounds zeshofar. I will teach ngazo ngenye imini nothi namhlanje ngizakuthatha ngokwenza namhlanje. Yehla moya oy wele usebenze yehla moya yehla moya oy wele
Hallelujah, hallelujah. Bawena mandonke uNkulunkulu wethu sesikhona siyamkela Thixo wethu ingcwele ukwenza kwakho kuyo le ndawo akulolise Jehova ukuba khona wethu kule ndawo sibona usenziwa zinkulu sibona uvuselela uNkulunkulu wethu amandla duala lensindiso yethu Jesus.